around 9, it flew on top of our house. And oh my gosh, I was scared because you could hear the sound of it hitting the house. And here in the video, you can see, you're gonna see it right now when it flies over our house. Right there. Oh my gosh, it was very scary. So this is now in the morning, around 10 a.m. We went outside to look around, and you can see a whole disaster. The wind really hit here hard. But thank God, everyone's okay. So here we decided to go around our colonia to go see the disaster that happened. Our colonia really got hit hard by the wind. He broke the shrub and he fell the tree. When you want like that burger, we gotta leave chiquito like that. Mira, no hace eso de nosotros. Esos botes. Ay, aquí sí. Ese es área de ahí. ¿De dónde? De allá que está hundido ahí. Se da la vuelta de Chiclosos ahí. Mira, se cayó la lámina para acá, para ese ¿Y solar. esa gente está? Se les metió para adentro ese solar. Y ellos están ahí en la trailita. La Filipinas. Mira, esa trailer la tumbó. Oh my God. Sí, vivía gente ahí. Loto, the house. Ya lo cayó. Porque ya cayó, Loto. Ya cayó, Loto. People making some house in this guy. Mira este portón, no la vio. Mira, el porche estaba frente. Pues esto era lo que estaba enfrente, fue lo que está allá adentro. Mira, esa tablita se cae. Soy yo, para allá se mira hundido. Mira, ese también se le quería botar la lámina. Se le voló un pedazo, Mira, el trampolín se le cayó. Hay dos trampolines. Ay, Daddy, the trash is Ah, sí, se le fell. fue unos pedazos. Daddy, Esa casa sí aguantó. Mira, oh my gosh, está Florida allá. oh my God. Oh, that house. Acá está un techo, mira. Está un techo ahí. Ah, te la traen este. Te la traen esa. Y este vestido, la ven. Aquí se la descompuso completamente, mira. Mira, Ya. el trailer. Y le voló las láminas a la casa esa. Esa trailita la bajó la movió. Mira, esa también le tumbó la lámina. Oh, that God. He's so
puso una traila, ¿no? There's daylight. We have wings. I never had one. Yeah. Esa traila tumbó, mira. Cuando yo dije, ay, You fell too high. ya está un pedazo de lámina. Tumbó el techo de la traila. You fell too high. What Acá también happened? estábamos unos tirados. Esa lámina, la traila también le tumbó el techo. You're tall. Este es techo de ahí. Look at that. Hasta de ahí. Yeah, fence. Look at that. Yeah, like I know that. Not bad. Yeah, broke right there. Ahí se quedó el techo. He broke his freaking house. He broke it. Aquí lo voló todo. Look, he El broke. trampolín todavía enredado. We're saving car. We're not Mira saving ese. to help you Su guys. techito. Me voy por acá, voy por acá también. Voló el de arriba y le voló a la traila todavía lo que tenía arriba. Mira, esa traila la descompuso. Fell the house. La casa esa está en la voló toda la teja, ¿no? Al techo se lo amarraron con puras bandas para abajo para que no se lo volara. Ahí le tumbó la teja. Le tumbó teja también ahí. Está todo inundado, mira la calle. De ahí no pueden salir, mira. What happened? Where? Ya viene uno para afuera. La traila esa la aventó hasta la cerca, mira. Ah, sí. Tiró hasta la cerca, la tiró. Pégale al agua.
mira, se llenó más porque ahí se miraba como estaba pateada la taza, se miraba. La movieron. ¿Lo seguro? Sí. ¿Lo seguro? Mira, las que estaban aquí que siempre ponen, ahí estaba hace rato. Creo que se miraba como un carro viejo ese. No, yo lo grabé. Sí, iba a checar, ahí estaba y mira, la movieron. Si no, ahí se me quedado. Haremos un ¿Sabes? Mira, yo digo que sí. Ahí me sacó Mira, ese también. el árbol de despedazó, Mira el agua. Para acá está raining más. Mira ese chido. pero está inundado. Él está pensando ahí, no se pasa. Una chapada se mira toda una pura laguna. El tree, mira ese tree chiquito lo sacó. Mira, le tiró un de ese, como storage, mira, todas las cosas. Ese le cayó su storage. Ah, no estaba ahí. La fence. Mira, está tan inundado. Está flooded. Mira, otra fence. La tumba. Ahí está. Se desvoló el storage. Por favor, proceda por el camino ¿Qué señalado. tal? Luego comenzará la... ¿Dónde? En 2 veces. Se cayó la mía. No, ese techo así está, lo están haciendo acá. Oh, mira, allá está. Ay, ahí no. Ah, tumbó un techo. Ahí. Mira. De vuelta a la izquierda. Adelante. Esas casas inundadas. Mira, esa es una tiendita, ¿no? Una frutería. ¿Era? Era un coche. Ah, estaba enfrente y no. Y la lámina. ¿Hay más carros?
Mira, se llenó más porque ahí se miraba como estaba parqueada la taxi, ¿se miraba? La movieron. ¿Lo seguro ahí? Sí. ¿Lo seguro? Mira, la que estaba aquí que siempre ponen, ahí estaba hace rato. No estaba, no creo que se miraba algún carro viejo ese. No, ya lo grabé. Sí, iba a checar, ahí estaba y mira, la movieron.